Salom, salam sukacita dalam perjumpaan iman hari ini. Mulaka na pawuku nai Mauri dita paraga balika talakna yai ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilo Anakalang. Medeka uli dadi buha kata habayangu ata karainya na padulangu nai Mauri. Mede kata karadaku kata habayang. O Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga. Walungu ta padaumu na mabiha. Kamu woki gama ati mapadenungu lakna yai. Kamarangu ya na limu. Amin. Uli dadi buha, na pulu linai Mauri, walungu ta Injilu Matiuhu, ta kawodu 12, ta dalaru 9na lapakungu ta dalaru 14na. Ta dalaru 12na na mawinangu. Na tau rara na raihi pawilingu walungu ta bebi. Yaka tau na nau, na piaku ka bana padulangu ta olina ta ladu pahar. Uli dadi buha ta dalu ngarna i Mauri Yehu Karitu na Maurida. Ta lakna yai bata ita keka, da aimangka hukungu na malarangu hatau-hatau, ana wolu ya na mapadenungu ta olina patau. Na piaku da baka duna, mamarega padulangu hatau yaka hawang. Taka ai jalangka mapabetangu. Na piaku bada kadangu mamarega padulangu hatau yaka hawang. Ai jalangka mapabetangu. Na mapangadangu karaihi namu neya, karaihi buha neya, karaihi kira neya, na materi walungu bana buhanya na olina patau. Yaka bana pawilinya na olina patau. Na tuba tau rara da na boti. Ta ladu ba ainya Mauri Yehu, ainya mapalakara na papanewi. Yeya na duma bada pahalakunya na patahukungu ladu hari. Bada penya kata ladu hari nau, yeya ka na pakawariku, pakahika, raihi pa walungu tawili tau rara. Taka ai jalangka na mapaati wainya, na duma na bada, da bebi. Na pajawa da walungu, na duma tau rara. Patanau naka, da na buha mangu Mauri Yehu. Patatanau winangu Mauri Yehu da na kalu mangu. Na palara ja Mauri Yehu winaha. Na wili tau rara, na raihi pa duna walungu, ta gane ya na maenya ta pinu tana yai. Di widang kangka, Mauri Yehu, kada penya tau naka bada patulungu, bada patulu kangka ta oli da patau na mahaduka, na maharui, abidi bada hairunya. Uli dadi buha, ta dalu ngarna i Mauri Yehu Karitu na Maurida. Bata pabalika nya kata pata moruku da duta hatau-hatau. Takaraha da. Beya na papamaulu da. Na ngera duma wiki da na paita da haingi ladu Tuha. Atau kata pamaulunya Bata pagatanya, bata tulunya, oli da patau nama kadingi padula. Mai deka namu kata pakeriya, kata manuatunya, na palanga pataka nai Mauri Yehu, nama ita bolu dabada, na palanga pawolu parawi aingu wilida. Langa bata raga keka hatau-hatau. Nama kadingi padulangu mai kanamu kata waingu ati mawarahu, ta egi ati, bata marega pabuhangu, taka abidi. Pamu pakahikanya na kabihuna, na pamanina, talanga panauna da duta Mauri. Kamu marega pabuhangu, pamu pabuhangu panamu wikimu. Tauna ina ita gimi Mauri. Ka hamanaina na pata morukumi, ka oli mi patau, em ka angungu, iya ya nama padengu. Amin. Oli dadi buha, malaka namu kata habaya. Tahagamu Mauri ba makaradaku hadidi karahama. Nia mabulu dabama dangu na pulu limu waigana. Kana tubu madungu tadalu ati ma nia ma hatau-hatau. Amin. Tomba nau tudu na paraga da duta lakna yai oli dadi buha. Abi bula di kamu like dangu bami subscribe. Mauri Yehu nama padula da duta bulu dabada. Bersama YKB. Salom.